Heumin, kilungset le kingailu tah in hinkho in namang lhon in, gelphah lou le ginchat phah lou beh in ichung lhon a akhenna ahung soh in, nadam laiya neilungset neikhoto nahoima bolpeh jou ding kaneipon, kabolpeh thei sun hiche jaila hi kahin sempeh in, nang jong lungmong lhamong in nomin ana choldo in lang, keiman ilaigil ga cheng hin manpi nange. O hetthina umlou le chun kasen ngai tong. Kikhen ponge, meithai ponge. Sit le lungdei kikhenna gam ahi bouve. Pathen gotsa sangthem hite. Ipi vanga inei hitam, navailhun dan kathoh jou pon. Hina neikhen lhon jongle o, sungvan gama somai kim ding, kaldot pumin von choi cheng go, theilen vanlen hin so nange. Lungmong lhamong in chol mai to. Von choi chengin Papa tia nakou jite. Kangai ngam pon tongdon ding ve. Thaolha beh a tongdon vaimo kahi tai. Nakhol sin dan kave ngam pon. Ipi vanga inei hitam, navailhun dan kathoh jou pon. khulsin nei chan jing ham, ka dou thim poi. San dia lom lou, sang mai tange. Ipi vang ham ka ngai heu min, na vai lhun dan ka thoh jou poi. Hina nei khen hon jong le o, sungvan ka ma sumai kim ding, gal dot pumin von choi cheng do, hei lin van lin hin su nang e. Lungmong lhamong in chol mai tu. Gal dot pumin von choi cheng do, hei lin van lin hin su nang e. Lungmong lhamong in chol mai tu. Heu min, kilungset le kingailu tah in, hinkho in na mang hon in, gel phah lou le ginchat phah lou beh in i chung hun a akhenna ahung suh in, na dam lai a, nei lungset nei kutu na hoima bolpeh jou ding ka nei pon, ka bolpeh thei sun hiche jai la hi ka hin sempeh in, nang jong lungmong lhamong in nom in ana chol don lang, keiman i laigil ga cheng hin manpi nange. O hetthina umlou le chun ka sen ngai to. Kikhen ponge, meithai ponge. Sit le lungdei kikhenna gam ahi bouve. Pathen gotsa sang them hite. Ipi vang a i nei hitam, na vai lhun dan ka thoh jou poi. Hina nei khen hon jong le o, sungvan ka ma sumai kim ding, gal dot pumin von choi cheng do, hei lin van lin hin su nang e. Lungmong lhamong in chol mai tu. Von choi cheng in papa ti a na kou jite. Ka ngai ngam poi, kong don ding ve. Paolo te pa cha nu sa e. Paolo te pa cha le, Kimchahoi te family. Kimchahoi te family cha pa ngan cha lim sia lu. Na khulsin dan ka ve ngam poi. Oh, alang lang a. Alang lang a, tha on mu me ka ti na jao. Na vai lhun dan ka thoh jou poi. Hina nei khen Ye le, ti ham bai. Sungvan ka ma sumai kim. Ye le ham bai. Koi man na hon nung lou na. Von choi cheng. Tulsin nei chan jing ham ka do kim poi. San dia lom lou sang mai ta nge. Ipi vang ham ka ngai heu min na vai lhun dan ka thu. Sing kim lai ngai in mau mau jong leng, lungdei toh kikhenna gam a nahi. Sing sung kim lai ngai in mau mau jong leng, lungdei toh kikhenna mun a nahi. Na dam lai a i bol na mun jouse, alhang tina nang mel alang jing e. Na khut soh cheng ho ve ngam louvin, tongdon ngam lou. I vailou kutna adai tahsa te o, hoilam pan ahi. I vailou kutna adai tahsa te o, hoilam pan ahi. Haolhase hi o, sen ang koi, mai gal tina. Mai hi ol hal nang na chi, a sound chu hal hal a chu. Mau mau jong leng, lungdei toh kikhenna mun a nahi. Sing sung kim lai ngai in, mau mau jong leng, lungdei toh kikhenna gam a nahi. a kivailhah man lou hita. Singsung mite jeng lungdonna mitlhi a nei vailhah u hita. Singsung mite jeng lungdonna mitlhi a nei vailhah u hita. Aulhah si hi o, o ka sen ang koi, chung Pathen thilbol hi mai dan tina. Singsung kim lai ngai in mau mau jong leng, lungdei toh kikhenna hun ana hi. Singsung kim lai ngai in mau mau jong leng, lungdei toh kikhenna gam ana hi. Nabonchauvin nilhah pha keiya konin. Pathen hepha in, nilhah pha imusah uvin, mulou in kigong pha lou jong imusah uvin. Tua hi ipi hile, program chu ihin pat nailou diu ahin. Ihin patna diu ahi, la khat, vahchoi la khat ini ngai kit diu ahi. Hichu koi ham ahin sa ding chu itile, artist, Kuki sunga artist inei u, Pu Thonglen, ama jong hi artist ahin, ama jong damai ho koma hung lhah jeh in achunga kipa thu isei uvin, tun aman vahchoi la khat ahin sahpeh diuvin phat ipe tauvin ahi. Hello, hello, hello. Jolna jan thim lungdamna hin meipi jing bangin eito. Hung vat ding kon ahitai, vana ni hung so ding chu. Zion molsang puma kona eikouna o jao hitin. Kipa tah a kikhom so ding leng ahung ding e. Genthei te kipa un, na loupina diu ni chu ahung nai tai. Genthei te kipa un, leng chungnung ding hao chun ding ahi tai. Jesu thisan a lhatsate sol le thum lama konin, kipa in hung kikhom un tin, olna gam tin noma chun, vannoi chitin le namtin mi gamtin a kon um ho chu, kipa tah a kikhom so ding leng ahung ding e. Genthei te kipa un, na loupina diu ni chu ahung nai tai. Genthei te kipa un, leng chungnung ding hao chun ding ahi tai. tin loma chun, vannoi chi tin le nam tin mi gam tin a kon um ho chu, kipah tah a kikhom son in leng ahung ding e. Genthei te kipah un, na loupi na diu ni chu ahung nai tai. Genthei te kipah un, leng chungnung ding a chu hung ding ahi tai. Leng chungnung ding a chu hung ding ahi tai. Pathen in bonchauva phattheiboh hen lang. Kipa ume, Pa Thonglen Haokip in, Pathen vahchoi la ngaitah in sahpeh jiuvin, achunga kipa thu seiyuvin, i kipana vetsah neina venin, khut ve ana beng kit ute. Pu Langa mo jong hung lut uvin lang, tua hi program in i pat diu ahitan, program simlhahna chu jo chun nei tauvin, tua hi, abana in che jing diu ahitan, program kin gon tona in che, in lut diu ahitan, phat pha man tamtah in musah uva, artist teni hen lang, Pa Thonglen jong hin, man tah le insung mite ho hen lang, khosunga, VA lam hen lang, ban tah le Deacon Board lam mi, milham jouse, mipi jouse, damtah a in puilut uva, hingjing vana um Pathen chu thangvahna ipeh uvin ahi. Tuni lha a, la, conductor a hung keima Janghomang kahin, tuni lha hi dap lheh jongle mipi ho a pat a pasa chei chen panla dingin avel vel in tina kahin nei kit uve. Tuin ipi le, tuni lha i program u phat jouse handohna kin nei utin, phat program hi neokhat, hung kisulamdang, hung kisulamdang ding ahin, chuche chu kihethem utin, tuni lha i phat jouse u Pathen henga handohna i neipeh diu chu ahile, Pa Paominthang, houbung sunga main department chairman ahin, tun aman aphat hin kilah dingin kahin kou tai. Pathen thangvahna le panpina nathum u hite. Kakipah uve Pakai, nangma lungset jal in tuni kinte ho hi thanopna kahin bol jong ahipouvin, ngailutna jal a kahin bol u ahi jeh in, kaphat sung u hi nangma umpina kahin thum uvin ahi. Pakai, achesa phatna kasopipa uvin eidalhahna chung uva, ahin neipi in, angailut vetsahna le, lungmon achan theina dinga hitabang kin ahin gon hi, nangman program te ho hi phatthei nahin bohpi diuvin katao uvin ahi. Program sunga hung kimangcha ding, vahchoi la sa ding ho ahin, chule pastor pa ahin, chule adang danga phat mun hin ding ho jouse, apanmun, apanmun cheh uva, nangman nahin manchah soh kei ding nahin katao uvin ahi. Ka program te ho hi, nanga kona, insung mite a dinga, lungmonna le kipana, nangma toh kineina, neisohpi diuvin jong nahin katao uvin ahi. Kaphat ho le kahung te ho, nangma khut a kakipsah in, hiche jouse chu, eihing jing Pu, ka Pakai Jesu Christa min in nahin katao uvin ahi. Phat jouse Pathen henga lhandohna hin neipiu, main chairman pu chunga kipa thu kahin seiyin, abana in icha masang uvin, phondoh nom kahin nei in chu ipi ham tile, tuna program a, mimal a phat la nom um a le, lungset tah a kei koma nahung khetsah diu hin tin. Ahinla, kei koma nakhetsah ngam lou uva, phat la nom uva le phat kahin hon thotho ding ahi. Hichu hetsahna kahin nei hin tin. Tuna banin cha lou hitin. Tuni lha program a limna thusei ding Pa Thinthang mi upa tin aman aphat man tamtah ahin lopi diuvin phat ipe tauvin. Video iti diu ham, hiche thinsun ni. Program a min chu mo ahin, tun kipatna pau ni pa ahin ta le. Program a min hung chu mo. Nasa ho ahin, Nu Lamneiling, Tah le, program a dungjui a kan sei ding, Pa Dam, Wycliffe Tunneo ahi in. I jo a sopa chon ni te ta pun. Jo le ngai dam min lang. Na so jouse ni hi vin. Artist ho jouse ni hi vin tah le, program a hung min chung, Haoche ti ho hihen lang, khosung houbung mipi ho hihen lang tah le, khojet khovei a hung kalson ho jong le, tuni lha hung ho jouse chunga kipa thu kan sei in, phat ni ahi thei ahile, nahon jong phatah a, phat chai chan a nei ding in, insung mi thakhen in, kipa kan nei ka kipah e. Insung mite lama konin, insunga mi upa, Pa Tinthing a konin lemna thuseina ahin mang tan, tun aban cha kilo tin, kei thu, kapanna jouse thusei kul le le, nopna bol le le, thusei sao te kabol them poi. Program kan tol pak kalse chu eu ja lang leng la dei hin. Hichun program a min chunga jouse jong Pathen in gin uva, iphat iphat Pathen a kitup tah a ilou diuvin hetsahna kahin nei kit in. Abana iche masang uvin, tuni lha ito di dan u chu eile jo jo kan sei tan, chalanga hi insung mite hihen lang, khosunga VA ho hijong la tou dinga lom siang tou uvin lang. Bantah le chalang kavei langa hi, houbung sunga deacon board ho, board of deacon, nangho tou ni chalang hin, tou nailou mong kha la hung tou tin, hichu touna ding dan, tou ding dan, tou tou dan hung tin. Tuni aban cha lou tin. Abana hi vahchoi la i ngai diu hin tin, vahchoi la i sahpi diu. Program a chun Pa Wycliffe Lhunneo kipen katin hijongle, ama deisahna tah in, program chu neokhat in suhlam down diu hin tin. Hiche lai hin sa ding hile Pa Thonglen Haokip, ama hi ding ahin, tuin aman vahchoi la ngaitah in sahpi diuvin aphat kahin pe tai. Chomcha khat conductor pa koma phat kahin kilah nom in. Leiset chung kiti hi mihem hinkho ahi. Thilpha akichang jou poi. Tunin kanaonu hi ding ham ahilouleh kachanu ti ding ham, jeh in chan chunga lung-oi ti pa hi Pathen jal a nana kilah ding hin ti. Kei jong kachan chunga lung-oi a hinkho mang kahi. Tuin, la hin sei jing kate. Hitabang ho hinkho iteng le hin thu tamtah sei jongle ahah jin. Hia chun kanaonu koma nachan chunga hin lung-oi in lang Pathen kom bel jingin. Ken jong kachan chunga hi lung-oi a Pathen kom kana bel hi ti chu kahin seidoh nom hin tin. Lhase poi te boi ti hi kahin sah ding ahi. Helam, kigel se ding in, naji keiman kahin lungset ding nai. Eini dinga leiset hi kilhonna hijongle, ven, Pathen in nakong chat mo, genthei umlouna vangam eikoipeh uvin e. Lhase poi te boi, mi jong otcha poi hite. Hilei kholjin nahi, phat chomcha a ding bou. Nakong chat mo genthei, vangam a umlou ding. Ken kalungset pou le, kigel se hih in boi. Mi ajite hin dan ahat jong tam nante. Ken kei tia nangma Pathen in eikoi peh. Na haihu um lai sen ka lungkim e keima. Pathen kom bel hitin hana pang tau jingin. Lhasetna in jam leng ka hinkho sei lom ding. Thangtomna in jam leng Pathen deilou hite. Pakai ka chan lhon hi phattheinan sang jonge. Ajeh chu gentheina nang kom nei nei sa lhon. Vaikun di gon se lung sulpi sa noiya. Na um ding dan gelna sumko sot ji e. Lubung vai lhun ji a na somai mu heu heu. Ka mu ji te Pathen thangvahnan ei bol ji. Lhasetna in sang leng ka hinkho sei lom ding. Thangtomna in sang leng Pathen deilou hite. Pakai ka chan lhon hi phattheinan sang jonge. Ajeh chu gentheina nang kom nei nei sa lhon. Pakai nei ngaidam in na lung ka toh lou na. Nei puina lam thong hi hethem dan nei hil in. Ka insung vangbohna jal a ginna mil nei. Na kembul a kunin nangma ka hin kou e. Lhasetna in sang leng ka hinkho sei lom ding. Thangtomna in sang leng Pathen deilou hite. Pakai ka chan lhon hi phattheinan sang jonge. Ajeh chu gentheina nang kom nei nei sa lhon. Pathen in ibonchauvin phatthei boh peh tahen. Program hi aban cha kit utin, abana ding hile, houlimna, kin neinu Nu Lhingsemhoi a pon hiding ahin, ban tah le, thilsohna kin chu hung che jom ding ahin tin, tuni pi hile, setting ho chu pate ten kibol uvin lang, kalah lah le kisuboi tapou tin, kitup chan in che u hitin, tuhin, houlimna Nu Lhingsemhoi kin neinu ama phat lo dingin kahin kou tai. Tuna lha Pathen in damna phatpha eipeh uva. Gel a ana kigel meimei hijongle, aphat le mun tah ho ilhun thei tah jeh uvin, amasapen in Pathen chu loupina kahin pe masa in, thusei themlou kahi in. Tuni a hung kalson u le nao, VA ho hi in, Deacon bun ho hin, sopi u le nao ho jouse nachung cheh uva kipa thu kahin phong in. Keima hin eima kahi poi, hijongle ima jouse nangho jal a hichan hi hung kai kahi in. La sem dingin jong, gel jong kana kigel pha poi, kaji in jong eina dalha inte jong kana ti poi. Hijongle Pathen thutep mihem in akipel thei poi. Ginchat phalou le gel phalou poi. Government in eina dalha in ahile, aman eihin dalha. Akipat chun jan ahung hile kachate in apa ahin hol se tin la ha kasa jin kanu koi bin kalhin in chum jin ahi. Amaho imu jou phat le jong khun kalunggel asang jin, tuni chan gei in jong jan jong le lungmong lungmin jong kakichol tu poi. Achi ama in eina dalha a jong amit chang jong kei anailou in kei hospital kahung um kit in ahile, operation sung kanei in, operation kahung kibol in ahile, lhakhat val seh hiti chun Silmet Hospital a kana kijam kit in. Hiche laitah a chu kalunggel genthei hahsat dan dan chu kaji kangaito, kacha kangaito. Ahahsat dan dan chu asei ji abai hel jin. Hiche a chun kalunggel a la hung kilang in, hiche a chun thuchang hi kahin jih in. Ahinla kahin jih lhah maimai a chu sah lhah thei ahipoi. Ala eihin gotopi, a sound eihin bolpi u Lunneo chunga jong kipa thu kahin sei in. Aman eihin bol maimai a chu lolhing ding ahi kit poi. A o a hin sadoh Nu Lamneilhing Heuhling chunga jong kipa thu kahin sei kit e. Chuteng tahle hiche program kahin got dinga mihem hina in gentheina hahsatna tamtah kahin thoh in, taona jong kamang in kalhi in eichup jin hijeng jongle ka program hi flop dih dih, flop dih dih hijongle kei le kei kakitilkhou in, mihem in ilunggel khat isuhbulhit lou le kati in, kei le kei kakitilkhou in ahile. Hiche a chun kajipa hin adam lai in acha bangin eina sei in, ilungset ingailut ikhotona ho chu ken ima bolpeh jou ding kanei poi. Hiche jeh a chu hiche la hi kahin sem a, ala neo khat toh kahin bol a, video shooting toh ala toh. Adam lai a ilungset ikhotona ho chu ima bolpeh jou ding kanei poi, hiche a chun kabolpeh thei khamkham kahin bolpeh. Ama jong vana konin hin vele alunglhai intin kipah inte ti jong hi kagingcha in ahi. Chuteng tahle lhanlang shooting kahin bol dinga lhanlanga eihin boipi aloi apai ho hihen lang, sopi u le nao hijongle, theitui hihen ipi hijongle eihung kithopi ho jouse chunga jong kipa thu kahin phong in. Chuteng tahle tuni sun nilhum keiya insunga tucha ho neh le chah sem hihen lang, tuni lha idon ding, ineh ding eihin boipi u insunga tu le cha ho, amaho jouse chunga jong kipa thu kahin phong in. Chuteng tahle khosunga genthei hahsat nia kathohkhompi meithai ho jouse jong kahin temin, amaho jong eihung lhatpeh u jin, amaho jouse chunga jong kipa thu kahin phong in. Hijongle ken program itobang in gong in katin hijongle, kalhunna te kamajon ten ei support lou ahile, imacha lolhing jou lou ahi in, tehpi pha kanei in, ka u Hoibem ahin, ka u Lal ahin, ka u Hoinu ahin, kasei in ahile, nangman nagel gel chu bol in e, atin ei support uvin, hijeh a chu tuni hi program hi hichan hi kahung gai ahi ti chu kahin sei ahi in tin. Chuteng tahle keima kigelna sanga thupi jo in katehpi in tuni chun kavohcha khat jong kathat uvin, mipi vang kahup jou pouve. Hijongle meithai kachankhompi ho kakou in, aban le VA ho hi in, Deacon Board ho hi in, tu le cha sopi u le nao gam chom chom a um ho jouse ahi in, amaho cheng chu kahin hup in ahi. Tuchung program hi keima hina in ima jong thusei them jong kahi poi, kasei khel kasei val jong hung um mai thei ahi in. Chuteng tahle abai nia pat a cameraman a eihin panpeh u, U Lim, kabe pau chunga jong kipa thu kahin phong in. Chutah le tuni lha a artist a ihung panpi u, Pu Lutneo ahin, Nu Lamneilhing ahin, Pa Thonglin ahin, amaho jouse chunga jong kipa thu kahin phong in ahi. Ka jipan eilungset eingailutna hi keiman sei hih jongleng, ka loi ka pai hih in, ka khosung mi ho hin eilungset eingailutna hi nanghon jong nahet soh kei u ahin. Mihem hinan kakigel ji tin, ikum beh jong hi tam henlang hile, kigel dan jong nuh jep ji nante kati jin. Mihem hina in hahsa kasa mama jin, kachan dingin jong kadei pon, kagel, kamang in, kamang a mat dingin jong kadei pon hijongle, Pathen thilgon ahi jeh hin, kasei ji abei hel ji, mihem in thina kilhen ding hile vang, kei vang kajipa kadamsah ding. Kei jong thina kilhen ding ahi kati jin, ajeh chu kei mi veise kahin. Tuchung sang a kachoh ding hapta jong hin song kanei in operation kakibol ding ahin, ahichan chun ama jong hi alungthim nommo in ahile. Hijongle houbung kinna ahi jeh chun kei jong ka support in, damsel in che phot phot in e. Nahung lhun lang phat le jong operation kibol thei e kati le ama chu alungthim nommo in hijongle. Abei ding jeh jong hin tin, ada thouvin hijongle. Phone chun kakihou ji uvin. Ama hi houbung sung khosung ngailu mi ahin. Hijeh chun tuchung program jong hi eima ageldoh, aphutdoh kihi jongle. Aman kakichen hun a pat na hi lamkai houbung sunga ahin tu ahin, abei ni chan geiya jong houbung sunga secretary apoh nalai ahi jeh chun, deacon board ho hi kipedoh le phante katin, hichea chun program jong hi deacon board ho kahin pelha ahin, amahon jong kipah tah in ahin sang, kathum ho, kangaichat ho ahin phalpeh jiuvin, deacon board ho chunga jong kakipana sangtah kahin phong in ahi. Ina hethem uvin lang. Ka upan eidalhah jou hospital ka um sunga chun themkhat hin seiyin katin. Kagenthei kahahsat dan dan chu, kakiatna nat toh hai le kihai thei lou. Ikoma private room beh jong hile, general room a kium chu, ikoma mi ajin ajan dan, a insung miten ajan dan ho kavet in ahile, kaji kageldoh in, kapuna in kakap jin, katao jin, Pathen, thuthemna neipe in kati jin. Hichea chun katao jin ahi. Operation kahung kibol dinga hin, operation kahung kibol dinga hin, kaji pul kadou laitah, tha le jung jong kanei poi, an le tui le kido lou. Hiche jouva operation hung kibol chu mihem hin ahahsa mama in, ikite jouse chu alu hi jingin. Hichea chun operation ahin bol jou u khu kahin het na hin, kahai hi atan dih chan in, kamit hi kahah uva, kalungthim hi thu ahet uva, katahsa hi chat kahai bing hi abing kigun ahi. Hichea chu Pathen koma kataovin, Pathen, kaji nangman nalah ahitah le, kachate hijat hi Pathen nangman kei damna neipeh in lang, nangman damsotna neipeh in lang, kakivetkol jou theina ding, operation ti ho lolhing tah kachai theina ding katin kataovin ahi. Hichea chun kachalet hile kei jong ijih pul idou toh hile, imacha chu tha le jung jong akinei poi, kahai jong atan dih chan in. Ni khat le ni koma chun kana sei hinla, tuni lha mipi jouse het dinga kahin sei nom ahi. Hichea chun doctor ho hi akihou uvin, amanchah ho chu hinla uvin, nekho tilou le ilhasu diu ahitai ati uvin, hichea chun ka om a electric a akisat ho khu, hichu khu ahin la uvin, ahin sat uvin, ka om a oxygen ho, kana oxygen ho ahin bolpeh uvin ahile. Hichea chun ol ol in kahung haidoh in, Ka lal val behseh jeh chun OT room a pungkal 7 i koi uvin. Hichea chun neokhat ka hung ol jep jep, ka hung ol jep jep in. Pathen lungset in tuni in ka dam in, ka chate ka kivot kol jou jeh in Pathen ka hin thangvah kit in ahi. Tuchung ka kin gon hi, apatna le achaina jong hi maithei, ahinlah ka sei thei poi. Iham khat tia phat le nikho ahung kikhel a ahile, houbung, khosunga lamkai VA lang ho, ahilouleh thu ahung kikhel a ahile, lhanmun langa sungdoh thei dinga ahin phalouva ahile, ka ji alupna mun ngel ngel a hi sungdoh dinga hi kigel kahi. In mun a vang chu kiphal ahi, ahivang kei vang in mun ka dei poi. Ka ji akivuina mun mong mong hi ka dei hi. Ajeh chu hui le gu ahung kithu a, ama tahsa sukha lou ding jongle, ahahsa ka phuna in. Hijeh chun ama sukha lou ding hijongle, neokhat ga kibolpi hen lang hile ama jong lungmong lhamong intin, chuteng le ei jong ilungthim nopdom tante kati in. Hiti chun ka kigel in. Tukum operation ka kibol jou in ka hung lhun a chun, nikho jouse hi kei dingin hahsatna ngen ahi in. Ipi nikho hung lhung jongle kei le ka chate ding pudouna hi lonna ngen ahi in. Ka chate hin tua hi hah kasah pen hi Christmas hung lhun ding ahi in. Hema, ka pa Christmas phat i kimuto diu ham ati. Nikum a kimanchah lou ho chu sei jin hile, sei ding kahe ji poi. Hichea chun boi, i kimuto pai diu ahitai, kati le. Iti le i kimuto diu ham ati. Leiset kichai phat le napa toh i kimuto diu, chuphat le nu tai leng diu kati le. Iti le leiset kichai ham ati kit jiuvin. Kichai vah tante kati pi jin. Keiho nu cha ding hin ka kigel jin hile, hahsa mong mong in. Ka chate beh jong hin neokhat len jep man lang hile, ei dinga jong nop jep ding ahin. I jipa dam a bon mi nung, mi ma kiphalou, kithu koma bon kiphalou. Tua ka changa i ka lo ding ham kati jin, Pathen koma ka kiphing jin. Ahinla, Pathen hin mi hi tui a thi ding, accident a thi ding, eimutna thi ding, ima jouse hi agontoh sah ahin hijongle, ka kipana um jin, eiotcha jong aum in. Kholjin a chedoh in ahung vailhun a pai ahi vang chun ka kigel jin hile damsel a in hung lhung a, nomtah a kihou a, natna thu gimlou peh a, nomtah a pa koma acholdo hi. Chuteng tale houbung sunga natoh pan Pathen natoh laitah a pai hi. Ka kipah jin, ama jong Pathen koma nom in lungmong in choldo inte kati jin, ka lungthim a kipana kanei jin ahi. U Lonneo ahin, U Tholin hin, pastor pa hin, Nu Lamneilhing hin, ajou phat le bepa phat, thilpeh phat, ahung hi phat le, pe ding neo neo kabolpeh thei sunsun, nangho jong kipah tah in nasanpeh uvin lang kabolpeh thei khamkham neocha cha kahin semin, nangho jong kipah tah a neina lahpeh diuvin kahung tao masa in. Ka thusei jong ahung chop neo neo in. Ka phat abul a pat achai chan, ka seikhel ka seival um jongle nei ngaidam uvin lang, ka seikhah chang khat chang mi um le Pathen in phatthei boh peh u hen lang, keiman tunin ha a phat ka man nom hichan chu hitante. La hin semdohna ajeh ho hihen lang, achesa thu, a hinkho thu houlimna aneina in ngai tauvin, bolpeh thei imacha inei pouvin, ihe soh keiyuvin, apuna dan, aban tah le athilto diu ahi, ahah ding dan hi, nehla practical tah a ito lou jeh uva, koi diu ahi, helou diu ahin, jeh jongle, itaona uva in kop jing u hitin, Jesem le naote ho, adih am ho din taona in kop u hitin, Pathen in lungmon le lhamonna pe jing tauhen lang. Tuna banin chal kit u hitin, abana hi la thensona le hondohna hi Reverend Pu Buseimilin Haokip, Church Pastor, ama phat hi ding ahin, tun aman aphat kilah dingin kahin kou tai. Phat te ho iman khom thei jal uvin, amasapen in hatchungnung i Pau Pathen thangvahna ipeuvin ahi. Official music video, O He Thina, lhakehsa Pa Lalminthang Haokip, ama mel a mu ding le ama geldoh jing theina dinga, inneite, tuni lha a hitabang tha le lungthim luna, panaina nau, ijakai hung kichai a, tujan a releasing program te ho imu thei ho hi, eiho bol theina jeh le chihna thepna jeh ahipon, Pathen mi lungset vang ahi ti hi heuvin avel in, i Pau Pathen thangvahna ipeuvin ahi. Tuni lha hitabang, hiche visual album thilsona hung kalsong, Khovaibol VA ho hin, tohkhompi Deacon Board ho hin, chuteng le ja-um tah tuni lha artist ho ahin, ahung kikhom mipi, insung mite ho, nabonchauva in i Pakai Jesu Christa minin kangailutnau banjel in salam kahin bol cheh uve. Tuni lha hi langkhat a ingaito le kipa umin, langkhat a ingaito le lunghel jong umin. Pa Lalminthang Haokip ama hi atohna mi gunchu ahi. Mi kitah ahi. Ajeh chu kei toh, chuteng le tohkhompi chang kahung lhatkhom nauva hin, ami hina mi thip ahin, sei sanga toh tho hi ama hina ahi. Chuteng le seithem sanga anatoh a kitah tah toh hi ama hi ahi. Ahung kigop sunga hin, ama a kona jildoh thei ding, kitilkhouna thei tamtah kamudoh ahi. Adeh in Pastor Quarter isah lai uvin, jan pung 8 pung 9 chan gei ahi, aji achate ho in langa ngai diu jong, hitia chu hethei lou khop ma hi pan nasatah lah ahi. Chuteng le Pakai lhachate insung angailut dan jong akidang in ahi. Aboi laitah jongle Minthang gati le, a in langa bol toh jouse an dan a hung lhai jeng. Hitabang mipa khat chu ahi. Hijeh chun aman eidalhah nau nikho hin, hiti chun thohhah kasah in ahile, alungdamsa jong chu keiman kana vui tapon. Gambih pastor pa, hiti chu kana ngeh. Ajeh chu ama hi kangailu in, ipi ham sopi, kanao mong mong dan in kagel in. Hiche nikho jong chun kasei tan, kholama adeh a houbung in tohgon lentah inei u, sound system chohdohna ding ahin, pan nasatah lah ahi. Akiche ding lai jong sum le pai kilhasam lheh jenge. Hijongle hoilam lama toiyel pa toh hin, bat la tham in sum ahol lhon in. Hiti chun thanom tah in kikalsong in, ama jong akipah lheh in. Ajeh chu mopo khat ahi lai sunga, tunia ijah ho, sang ho, lamdoh chu agel a le, ama jong kipah lheh e. Nilhah in jong kipah tah in kileng khom in, hiti chun sang ho jong akhodoh in, hiche hiche hi, hiche hiche hi, tia thanom tah a, athenso ding ni jingkah chu, thil kan poh lhon nilhah chu asei e, thanom tah e. Ahivang chun, ana pang jou tapon ahile, pamo lheh jengin, hijongle tuni in adeh a adalhah inneipi, insung mite ho pachat um lheh uvin, Jejem hi ivet na le mi hina jong, akum jong tam behseh lou lai chapang cha ahi. Tunia ingaito le hitabang hin bol den tin hin tong den ti ti hi tahsan ana kinei lou ahi. Ahivangin ahoulim dan ho ivet na le alunglen in, chate ngailut ho ivet le pachat aum. Adeh deh a ji angailutna hi tuchung ana toh thilbol a hi imudoh ahi. Mi konkhat chun hethem lou um nante kin vang kapahcha mong mong e. Mi aji thi jongle hitabang la khat hin geldoh hin jidoh thei kiti chu kikhah ahi. Chuteng le a inneipu umlou nunga hitabang ama ngailutna kitah noi jat a gel a, hitia chu pona neitah a ama mel a mu ding le Ama geldoh ding theina ding hitabang album hin semdoh ding kikhah na hi chu. Tuni lai tabang tohgon ahin tohdoh insung mite jong kitho uva, igel a hile pachat um tah ahi. Houbung in jong ading kithopi dinga lom tah chu kithopi jou pon, hijongle lunglen tah in ama le insung mite hon pan ahin la uvin tujan in ajou teng jongle thinso jou teng le chulai a hi, ajou in jong lakai sem ho, lasa ho, hon in ahin seitan, amaho kithokhomna jal a hiche Takisa Pa Lalminthang Haokip mel a mu jing ding, chuteng le geldoh jing theina dinga hiche visual album hung kisemdoh hi. Ajou lam teng le thinso jou teng le chulai a hi, projector lai hi chomcha ina vetkhom diu hintin. Hichun tuni a hin kaga ngaito a le, eiho tahsan chate ho hi, mitheng Paul in Corinth houbung mite koma asei chu, hiche Paul in tobang ka leiset in u hi kipilha jongle, khun a sah louva natonsot in kanei uve ti kahe uve, ati. Second Corinth bung 5 chang 1. Sagina, keiho tahsan vanga chon kahi uve. Polam miho muthei a chon kahi pouve, ati. Tunia hi, eiho jouse hi tahsan chate ho, hiche leiset hi ikholjin nau gam ahin, ijin nau gam ahi. Hiche ijin nau gam a hi kikhenna hung lhung intin, puldouna lhilonna um ding ahi. Kana le maona um ding ahi. Genthei hahsatna um ding ahi. Amavang, ajeh Bible, mitheng Paul in Corinth houbung mite koma asei banga, khun a sah louva natonsot in kanei ti kahe uve, ati hi. Tuni hin, ileiset kholjin nau chomcha um jongle, tunia ithiu hi, hitia chu Pakai mitmu a imu ihiuvin, ilhagao tahsan vanga huhhinga um a, chuteng le nikhat teng le Pakai khun a sah lou ama koma tonsotna che masa ngai cheng toh, eiho jouse nikhat teng le ikimuto diu. Hiche chu tahsan chaten ikinepnau ahi. Hia chu tahsan vanga chon kahi uve. Tunia Pathen ihouna ho hi, Pathen naitohna ho jong, ka insung mite ibola, ibang sea hi toh ham, kinepna nei nei u ahi. Hiche kinepna chu ipi ham, tahsan vanga huhhinga um kahi tauve ati. Hiche kinepna jal a tunia genthei hahsatna pum a hi, Pathen a dinga nikhat teng le toh gason inei thei diu ana itoh ahi. Ajeh chu tunia nathilpha bol in nanung ahin jui ding nikhat teng le Pakai anga chu kipaman lallukhuh isan diu ahi. Hiche tunia tahsan chate ho lungmin a igaldoh uva kinepna nei ahi. Christian chela hinkho iman u ahi. Hiche tujan in isopiu Lalminthang che masa ahitan, tunia damlai chan nikhat eiho jong hiche leiset hi idalhah diu, ama ana che masatna Pakai semgam nom a chu eiho nikhat le iche diu, hinla che masa ngai cheng toh ikimuto diu ahi. Pi le pu, nu le pa, u le nao, inneipu inneipi che masa cheng toh Pakai anga nom a tonsotna lengkhom a hinkho iman khom diu ahi. Hiche nikho teng chule ka insung mite ho, tunia banga puldouna, lhilonna, kana kiti ho um talou ding ahi. Hia chu Pakai gam nom a chu tonsot ama vahchoi la, hitia sa jing ding ihitauve. Hiche kinepna jal a chu tunia Christian hinkho hi genthei hahsatna pum a hitia chu iman u ahi. Hichun tujan in sopite ho, isopipau eidalhah u tua damlai changin, aman jong lungna chimset a houbung a dinga ana toh, Pathen a dinga pan ala ahi. Hia chu anatoh akitahna athilbol tunia anung ajui ahitan, eiho jong nikhat teng le hitobanga chu ibonchauva ileiset nikho kichai nikho teng le Pakai koma che itoh phatna ho, ithilpha bol inung ijui ding ahi jeh chun, Pakai a dinga chimtih neilouva na itoh jing diu ahi. Chuteng le tunia hi, hiche album JJM le insung miten asemdoh hi, amaho a dinga jong, hitia chu apuldou banna dinga ahin sem u ahi. Amitlhi lonna ho, hitia chu Pathen in athihhulpeh uva, mailam a mipa gunchuna ho jal a hi chate phatah a kicha kitah tah a ahin puina ding, hiche jouse malam noh theina dinga chu, hiche visual album hi, hitia sum le pai tamtah lhuna, lung le tha lutna ahin semdoh ahi. Chuti hijeh chun tujan a hi, hiche hung kisemdoh pa hi chomcha Pathen mina lhandohna, thensohna hondohna nei ding hin tin. Chuti hijeh chun, tuni nisim 14 Phalbi lha, kum 2025, Vahchan ni nikho hin, hiche visual album, ahilouleh official music video, O He Thina ti lhakesa, Pa Lalminthang Haokip mel a mu jing ding le ama geldoh jing theina dinga hung kisemdoh hiche album hi keima Pakai lhacha Reverend Seiminlen Haokip, Church Pastor in hiche cassette hi, visual album hi Pa Pathen, Chapa Pathen, chule Lhagao Theng Pathen mina thensohna le hondohna kanei ahitai tia Pathen le mipi ma-anga phondohna kanei ahi. Boncha kipana kabol tin, Pathen thangvahna ana nei tin, hiche visual album Pathen henga lhandohna ana nei u hite. Vo chung Pathen, tuni in kajinnau gamsung hi kuldouna le lhilonna, kana le maona hijeng jongle Pakai, nangin tahsan chate ana got, Pakai khut a sah lou, van gam nom Pakai nangman neikoipeh jal uvin, Hallelujah tin kipa thusei nang kahin thangvah uvin ahi. Pakai Pathen, tuni in adeh a phat chesa kangailut tah u, chuteng le kasahlut tah u, lhakesa Pa Lalminthang Haokip, Pakai hitobang chun nalengna atoh lai, houbung sunga pan alah laijin, hitobang chun aleiset kholjin ana chai eina dalha tauve. Hijongle Pakai tua hitobanga chu adeh a inneipi le insung mite hon Pakai, hitobanga nangma phatna ho insunga hitobang kilang jing theina ding, chuteng le insunga apau hitia chu pul adounau aban theina diuvin, tunin hiche visual album Pakai hitobang ama mel a mu jing thei ding le ama het jing theina dingin, hiche O He Thina album hi ahin semdoh thei tauvin, hitobang hin semdoh insung mite ho jal in nang kahin thangvah uvin ahi. Pakai mi lungset them, hiche na vahchoi lasa ho hen lang, chuteng le ahin semto ho jouse, ala tun sem a, ala chang sem a, amaho jouse Pathen nangin phattheina le channa nakoma katao uvin ahi. Chuteng le hung kisadoh, hung kiboldoh hin Pakai, hitobanga chu kangai teng ule, O Pathen, hitobanga chu nangma phatna ho, nangma kangaina ho, nagam ngaina la ho hi kajah uva kona, mihem lungthim, Pakai hitobanga chu lunghelna puldouna ho jouse kipana hung kiledoh a, Pakai deh deh a jejem ahi, insung mite a dinga jong hiche la hi Pakai hung kisahdoh hung kilha teng le apuldouna ho aban uva insung mipan, insung ngailu nangma hitana lenggam khohsahna te ho geldoh uva kipana anei joh theina diuvin, tujan hiche O He Thina Pakai hiche album hi nangin hin thensohna phatthei boh tin nalhacha nakoma katao uvin ahi. Pakai mi lungset them, hitobang chu jouse nahin manchah a, adeh a tunia insung mite ahin boldoh ban uva jong, Pakai malam hinkho a adeh a jejem ahin, achate ho cheng Pakai Pathen nangin damtheina napeh a, chuteng le chate ho jong Pakai, nangma thilbol theina Lhagao Theng in hitia nahin puikhang a, lungthim tahsa kikhanlhitna ahin nei thei uva, pheilen balen hung hi thei uva, nikhat teng le insunga anu le apite ho, anite ho, pute ho, kinepna bang tah uva chate ho jong ahung khanlet thei uva, insung genthei hahsatna jouse kiledohna chate jong thei dingin, chate ho nangin phattheina channa nakoma katao uvin ahi. Pakai Pathen, tunia a inneipu gelkhohna jal a hitobang la, Pakai hitobanga chu hin semdoh jejem jong hi, Pakai Pathen nangin hitobanga chu nahin dinpi jing jeng a, adeh a insung ngailutna, chate ngailutna anei a kitah tah pan nahin lah a, Pakai tunin thomhao tah in kho mang jongle, chate jal nikhat teng le kipana hinkho hung kiledoh theina dingin, thohhatna Pathen nangin pe in lang, insunga vaihopna jong Pathen chihna pe in lang, phatecha chate ho akhohkhah doh them theina dingin Pathen nangin ama namanchah dingin nakoma kataopeh uvin ahi. O Pakai, mi lungset them, achenna insunga ate, hitia chu a-u anao toh kingailu tah a, hitia chengkhom dingin jong phattheina chan dingin nakoma kataopeh uvin ahi. Pakai, mi lungset them, tujan in hiche album, O Hettheina album hi, Pakai, mi tamtah lungthim tongkha, mi tamtah ngai jousen, Pakai, tabang chun nangma ngaina hinkho kaman nau, kalungdon kapuldon nauva, hitia chu Pathen kipana kiledohna la hina dingin nalhachan, nangma mina kahin honna, Pathen hiche kahin hondoh hi, tujan in nalhachan, Pakai, kahondoh hiche Visual Album hi nangin hin thenso in lang, malam hinkhoa hin mangcha dingin nakoma katao kit ahi. Pakai Pathen, tuna hiche Visual Album nakhut thenga lhang le insung mite ho a dinga kataona hitalou hen, katum Christa min in Pathen kapatthei boh pi diuvin, chonsetna kana um laitah uva, athisan manlu tah in lhatdoh u, hatchungnung Pakai Jesu Christa min in kahung tao ahi. Amen. Pathen chu thangvah in umlang, tuin Visual Album chu ana ve ute, aban tel conduct tun pon phat in ve tai. Heumin, kilungset le kingailu tah in hinkho in namang hun in, gelphah lou le ginchat phah lou beh in ichung hun a akhenna ahung suh in, nadam laiya neilungset, neikhoto, nahoima bolpeh jou ding kanei pon, kabolpeh thei sun hiche jaila hi kahin sempeh in, nang jong lungmong lhamong in nom in ana choldo in lang, keiman ilaigil ga cheng hin manpi nange. O hettheina umlou le chun kasen ngai dong. Kikhen ponge, meithai ponge. Sit le lungdei kikhenna gam ahi bouve. Pathen gotsa sang them hite. Ipi banga inei hitam, na vailhun dan na thoh jou pon. Hina nei khen lhon jongle o, sungvan gama sumai kim ding, kaldot pumin von choi cheng dong, theilen vanlen hin so nange. Lungmong lhamong in chol mai to. Von choi chengin Papa tia na kou jite. Ka ngai ngam pon tong don ding ve. Thao tha pe a tong don vai mo ka hi ta. Na khul sin dan ka ve ngam pon. Ipi banga inei hitam, na vailhun dan na thoh jou pon. lou te aum poi e. Thangvahna kon hin galdot o. Nang lou mun tin lhasetna in eibom tauve. Nei hudona hin jou nangem. Ipi banga inei hitam, na vailhun dan ka thoh jou poi. Hina nei khen lhon jongle o, sungvan gama sumai kim ding, galdot pumin bonchoi cheng go, heilen vanlen hin so nange. Lungmong lhamong in chol mai to. Ka sen neo la chun nu ngaina kibang nailou. Hinkho a dia ka hin jon in, itia phulsin nei chan jing ham ka dou thim poi. San dia lom lou sang mai tange. Ipi bang ham ka ngai heu min, na vailhun dan ka thoh jou poi. Hina nei khen lhon jongle o, sungvan gama sumai kim ding, galdot pumin bonchoi cheng go, heilen vanlen hin so nange. Lungmong lhamong in chol mai to. Galdot pumin bonchoi cheng go, heilen vanlen hin so nange. Lungmong lhamong in chol mai to. Ama hin asei hin, tou ding lang. Abanin, ama hin ala chang ajih a, aban tah le, lyrics hi a goltu arrangement hen lang, akai dan hen lang ipi angaina thei toh ma hin sempeh u. Apa Wycliffe Lunneo Haokip ama, Kipgen. Sorry. Ama jong hung dinpi uvin lang. Pathen min hung din lang. Ama hi la sem them tah, la sem hong, achi thei, ngai thei hi. Kipa thu sei uvin. Music puma ama la sem thei hi. Ama studio a ahin kum uva, ngaitah a tung lai ngaidoh hi jin, achunga kipa thu veve sei kit uvin. Aban tah le, ala chang jong kijih chai tan, gol toh tan, a music jong kisem chai tan, koi ham ahin sadoh chu itia le, khosunga kona Nu Lamneilhing Haokip ama havei khat in dinpi le kipa um inte. Kipa um e, aw ngaitah a ahin sadoh pi jeh uvin Nu Lamneilhing chunga kipa thu sei kit uve. Tuin aban in chalu hitin, houlimna phat hi ding ahitan, houlimna hi amasapen in, houbung ho le village authority ho amaho phat kahin pen, houbung ho phat la masang tin aban tah le, VAO na phat in kilah le kipa um inte, amani kichai phat le, vahchoi la in isahpeh diuvin, Pa Wycliffe Lunneo aman kiginpi le kipa um inte. Amasapen in, tuni lha adia ana um talou, Pa Lalminthang in dalhahna nungvah a eineipi na ngailutna le khohsahna, koldohna, ichan a ngailut ham ti phatchomna din, mit na mu thei, visual album in ahin boldoh in, chule, khomu theilou ho dingin jong ana kola jah thei dingin, la ngaitah a kajipa la choina ahin semdoh in. Tun lha hin hiche program chu, Hiche la chu Pastor pan kilom tah in lhinsonna eineipi u ahile. Hitabang phat pha mantam tah eipeh uva, tu phat chan a eimapui uva, Pathen hatchungnung masapen in, thangvahna kahin pe masapen e. Inneipi ahin, Pastor pa hin, Pa Lalmin in, ichabanga houbung ngailut nam, khosung ngailut nam ti chu ja soh kei uvin, tamtah kisei jongle, hiche khel chu sei ding jong kahe dih poi. Pa Lalminthang hin houbung angailut dan, apanmun akhohsah dan hi tongkhom kihi jin, ken jong nasatah in kamu in kahe in. Hijeh chun ama hi apil dan, aphal dan hi, achate jong lamkang a school akaisah in, insunga mopohna jouse hi ama khut a um in, alangkhat a sei in, apa jong mi veise hi jeh in, ama kigin lou pat pat le, apa jong aboipi jeng, lhai jeng, tabang mi khat chu ahi. In houbung a chun houbung neo kiti lou jin houbung a hin Pathen lungsetpi dan in toh le tham akihouvin, toh le ling akihouvin. Hijeh chun secretary kiti hi aman mong mong lou ahi. Ahinla ama in, kaboi jin, kakisei mo in, kei tin, kachate toh, kaji toh, kanong ngai behseh ti umlou, phunnoi lou beh in, houbung lama toh ding tham ding ijakai a hin, kilap lou khalou beh in, amasapen le anukhah pen in apang jin, igel a le Pa Lalmin hi, mi pamai umtah khosunga dingin, amihem in kitam lheh jongle, manchah thei hitabang khangdong, papi nao lhang, akikhah lai kikhah ni lou, houbung sunga hin. Hichun, nabana kineppi umtah le son umtah ahin jongle, Pathen laiten hitan tin, eihon igel phah lou beh uvin, kum chapang chan phat chang louvin, angailut insung, houbung sung, khosung adalhah in. Chuna chunga hin, adih in houbung miten jong nasatah in akipuna in, hinkho chunga chun imacha abol thei akinei dih poi, jongle akingailutna akihomthom mama jenge ti hi houbung a kona iphondoh thei uvin tin. Hijeh chun tuni lha jong hitabang program ineinu le insung mite a kona, hung kigonna pana, iti lampanga panlah ding ham ti houbung in jong akingai in, akigel jing in ahinla. Tichun sum le pai ijakai a nasatah in akipang jou poi jongle, thei kham kham a chu, Board of Deacon khutna hin ngap lhah jeh a chu program hung kigong a hitia hi hung kimachal meimei ahin, jongle neite ni hethem ding lang. Tuni lha hin, Pa Lalmin chungchang a dinga hin achaina jong tamai thei hijeh chun, hitabang program neinu a kona ahung um tah jeh hin, houbung in jong akingaito in akigel in, ipi kibolpi ding le apen dem ti hi akigel in, akihoulhah dungjui un chun Board of Deacon in memento khat kisempi henlang, inneinu in apao mel a amu ding achin ding in ti hi akihoulhah dungjui in khat kahin sem uvin. Hiche hi, hoi hi jongle inneipu in, inneipu ajipa mel a ama achin jing ding in, kipah tah in sanpeh diu hin tin, hiche hin sem lhang katin kasim chai teng le Pastor panpi donna hin tin, pi chai chai le Board of Deacon um jouse, Pa Lalmin, Board of Deacon ichan khompi ama, lhahna kipan in, ani ding khom soh kei tin ding lam kipah in khompi. Memento chu sim lhang kate. Ngailut Jemkoi, Lhakisa Pa Lalminthang Haokip. Chun le jou banna dia nasen angkoi phaimit singin khosin chang ta jongle, angkoi mel hetjingna dia, o hetthina Visual Album nahin boldoh hi kakipapi uvin, chung Pathen in tidam ludam in nasa intin, nadam kumkho sot inlang, na phei phungson pheilam bang jang hen lang, na von choi cheng na limdam noija, jaova pah thing pah bang emsel hen. Houbung miten na puldou lonlhi kinan, hiche ngailut Jemkoi hi angkoi mela lang ding kan tiuve. Houbung sunga Pa Lalmin in Board of Deacon a pan ana lah u ho. Mission and Evangelism Secretary 2019 to 2022, full term ana pon ahi. Chule, anina hin, Houbung Secretary hi 2023 apat 2025 February athi chan chun ana pon ahi. Jemkoi gan banpi, Matalam Len Tursung Houbung mite, Gansim ni Palha ni sik 14, kum 2025, Mon Community Hall, Matalam Len. Hiche hi Nu Tunjam Hajin, houbung miten kabol thei sun hi Gmail a mu a, houbung miten kapuldou, eidou uvin, ajipa kangailutna eihet uvin, eipohnet uve, tia hetchetna dingin hiche hi, Pastor pan hung puidoh uvin tin, pan le Board of Deacon session doh hung dingdoh uvin tin, lim kakilah uvin chu phat chaina ni hi te. Pathen loupina chang hen lang. Chule tuni Pastor pa in, chule ahin semdoh, la ahin sa in, mi lam mo in, masa lam mo la kan tin hi. Chule, hiche khosunga, cassette hi, nisem ni kevin, international bol ni kevin. Ahinla, tuchunga, JJ hi katahsan lou hi ti. Ahinla, ama hi kave da le. Mi ma bu, mi kigel mi le, mi jing mi, ka men do ni. Atup dan hi. Ama dan amun na hi. Mi kihel ho, aji a mi ba ho ho le. Jini chani ho, jam jam ba ji le. Ama hin. Kaji hat ka hat ya. Long lo, chate ya tu mun ka ka mun. Ka mang puri, mun gel ni ti pa hi. Ka pachat ni ku mang. Ku ka tang ko ti tan. Yang mo le. Ama ya tu ni. Aban, aban, a sei ben. Pu ta hong kan te, ni lu jong kisei la chan tin. Ai lo pat ni la bin ni vet ni tin. Tunia hi, VA ho hin. Ima pi lo lo kan lo, ti kan ko lo ka pong nan si ye we. Ya, ti ni lam pa hai. Tua chu, imacha kipe thei lou. Ti mi le, kho le kibol chu, kahung uva, khopi kahung uva, ti chu ahi. Tu chunga, na chung ka toh uva hi. Ka techa, ka ji le cha, na ngailut le, ka techa na man pia, na ni jo ke a, ka chate po so, pa sa ban, na pa le, hau ti ti uva le. Na hung man ke le, be lou chun. VA hin, be ba ni ba ba te, ti chu kan sei ding. Ahile, kithopina jong kan nei u in, mun le mun le va te ta, khosunga, lim pen ta i bol pa u. Ati san, ye ni sung ni te la, anu ni te ho. Le hin, mun la ni tu ha se hin, an ku te ho. Ka te na so pi ni no, no, tu an le ti pa tu ni. Tu ko tu no hin, ku chan tu tin ka sei mun. Kia sei be sei le, sei kan be sei ma tang e, e pa e. Tuin abanin chalou din, Pa Wycliffe Lunneo Kipgen a konin vachoi la nei ngai ute. Mipi Pathen jana nabonchauva nadiu te lungset tah in. I sopipa geldohna jong chomcha ana nei u tin. Laisah masang uvin sopi Lalminthang hi hapta khat kana umkhom lhonin lungmit in ala eibolsah sung hin nasem ho hi het diu ahin. Min ahin khuti sim a hung sei le chu hapta khat sung bou ahin. Houbung angailut dan, mi tomngai ahi dan, aji insung angailut dan hi kahegil in, la kajih sunga hin study phatah a kabol in, kei toh kaumkhom in, haosa ho dia jong inom tah ahi, kahe uvin, ajeh chu, adeh a houbung a dinga, tun lha sound hi lasah ngamsan ahipon. Ama jaolouna kimang ahi jeh hin igel a hile, pohnat umtah, lunghel umtah chu ahin, amel kamu kha lou vangin. Ama jaolouna chomcha mi ana simsuh kei ute. Sopi Lalminthang kahin geldoh uvin, naphatna houbung in amin pon, namu khalou keiho jengin jong naphatna kajauvin ka-it mama uvin. Lhanei nahile tuni khon, navangkho mi nahoubung min nangailutna hin ven natin, nalhadam ding katahsan in. Pakai Pathen in nadalhah in nasung mi jong lhamon napeh hen lang. Kangainau hi achung thei poi, natoh phatna hi amang poi, ti jong kahin hou uve. Ibonchan natou taute. Thu chomcha khat kasei ve nom in tou taute. La hi thum lang ipe ve. Musician ho hi album release kiti kiche ngailou ahin themsel a. Lasa atam jeh hin khat la iche ahile, aban iche lou phat le, khat chu lhase ding. Keiya nadon poi ti chu um tei ding ahi jeh hin. Album release kiti mong mong hi kiche lou ahin musician ho hi. Ahin tuni lha hi kahung lon ahi. Avel, avel in ikou ding. Iche lou va ahile pah kipu ding leu hin, min jen hin invite ibol uvin ahile. Ajipa ngailutna jong ahin, kikou dan sat sum beh ahi jeh chun kahung in. La vang hi tulai tah a lasa minthang Pa Thonglen kabepa ahin. Aman tamsah nan tia tia ken la khat chasang kahin sah ding ahin. Christian hihen lang, Christian lou jongle, thi nung hinkho inei jeh uvin la kahin sah ding ahi. O sopi Jesu nang nangailui, hungin hung lut loi in, ti la, thi nung hinkho ding athupi dan Christian te uva phatnau pen hi, ithi nung jongle kilhamon thei u ahi. Kei kol a um kana hin, kolte chu athi uva le, ka jong kika thei lou, vui jong kivui thei lou. Hiti khop ma khu, igenthei ahiuvin, Christian te vangphatna. Ithi nung jongle kidam nei nei, hiche la kahin sah ding ahin, hiche le dinga chu pengthah ngai ti la chu Pathen in hiche la sah ti. Vangset lungin, bang banga na vansah ding. Hinna le nangma na min chu tutan vang, tutan vang, hoidang ka sol em. Lallukhuh sang dingin, Lallukhuh sang dingin, Jesu, Jesu nang na nga jing e. Hung in hung tup loi in Jesu anga, aman nang na tu jing e. Hallelujah. Lunghei in cross a chonset lungin, bang banga na vansah ding. Pathen chu vahchoi lung jing tahen ka ti e. Kipa me, Pa Lunneo a konin vahchoi le ngaitah ngaidoh uvin, ama chunga kipa thu seiyuvin. Tuhin aban chala din tuhin houlimna phat khosunga tute ho, chutah le JJM sopi a ute ho, aban le meithai ho. Hello, hello, hello. Group thum hi houlimna phat neipiu tin amasapen a dingin khosunga tute ho amaho hi, min dimsa uvin, toh ding tham ding anei jiuvin, tia thum nei jiuvin amaho hi. Ti masapen utin khosunga tute ho piu tin aban le JJM sopi a ute ho hi tin aban tah le, meithai ho. Ana kigong uvin lang, amaho thum kitol chai phat le, vahchoi la isahpi diu, Nu Lamneinung in gon pi kit kipa um inte. Tuin, tute ho hin pan uvin lang, ban ban kitol mo. Tute ho, khosunga chanu te ho, JJM in hitabang in abol na ahin keiho, imacha panpi thei kanei pouvin, kakihou uvin, tuni lha hin chibai bong noi ahilou le cha neh thei in pang taute ti chun, tute ho le chanu te ho kahung pang uvin, chukit le, aval khenkhat umin, ama hi kon le khat kan cho uvin, ama hi, hung lah hi in, in temin, chutah le, kaloi ho jong hung in tin, hiche kon le hin ve hi in kati, JJM jong, nang jong, minu lolhin tah, chate kineppi um tah, minu lolhin hung hitan ti chu kahin seidoh nom ahi e, tun kaloi ho hung hen lang kon le hung ve tu le phante. Chanute le tute in kabol thei sunsun u hichan chu tante kakipah e. Abana dingin JJM a u te ho chun phat kilou le kipa um te. Kipa, tabang phat pha pha lo eipeh uva, Pa Pathen ahi tin, amasapen in Pa Pathen thangvahna kahin pe. Chuteng le, kanao JJM jong hi, hitabang lunggel nei ding le thilpha ahilou le, mi model khat hi semdoh ding jong kakicha poi. Akum vet na le chapang cha ahin, alungthim jong hi, pilhing nai ponte ti jong kakicha ding ahin. Ahivangin ginchat sangin ama hin, ipi ipi ham ahin bol pon ahile, achunga kipa thu kahin sei in. Chuteng le, houbung sunga houbung upa ho ahin, khosunga haosa ho ahin, alhunna, Amazon te ho ahin, na ngailu soh kei uvin, na ngailutna jeh uva tabang hi, JJM in jong ahin boldoh ahi ti hi, mipi masanga kahin phondoh ahin tin, nangho chung cheh a kipa thu kahin sei ahi. Chuteng le keima nu kahin na jal in imacha sei thei bol thei dang jong kanei poi. A u te hon tua hi, a u te a nao te in, thilpeh neocha cha pe nom uvin. Chuchu keiho hung kitol ding katin. Hung dingdoh soh kei in lang. Gautam ahin, Boi ahin, a u teni ahin, a naote ho ahin. Boi ni hung dingdoh soh kei in lang. Hiche phat chu ahung kichai le, hiche phat na kichai na hung ta. Kei jong neo khat, chomcha jong le kipa thu hin sei kate na. Tua thu hin sei chu le, kanu ahitan, JJM a dinga apenna anu ahin, kei a dinga katehpi ahin na. Jong le, tuni lha hi keiho jong hitabang thil um ding hi, masangin jong kana gel pha pouvin, he jong kana he pouvin. Jani lah dunga chu JJM in, hitabang hi kabol ding ahin, program khat kagong e ahin tile. Eihin hetsah uva ahile keiho jong hitia chu, ipi bol a pha ham ahilou ahile, ipi chu kibolpeh le, ipi chu kipang le ti chu kakihou le, kakihou lha thei hiuvin. Achu aman jong hitabang ho hi akum chapang cha hijongle, keiho sangin jong alungpi agel jo in, alunglen jo in, hitabang program te ho hi ahin gon jeh in, keiho a u te hon jong imacha kanei jou pouvin, imacha kakithopi jou pouvin, imacha kabolpeh jou pouve hijongle, tuni lha a hi akham kham a aman jong ajipa Lalmin het jingna ding le geldoh jingna dinga hitabang thil ahin bol hi kagel uva ahile a u te hon jong kakipahpi uvin, apohnat ho jong kapohnat uve ti chu kahin phondoh ahin tin, kabol thei kham kham u chu akovel a agom soh a, memento khat kahin sempeh uvin. Hiche chu amaho inkol in jong kahin tahpeh uvin. Ken kahin simlhah ding ahin, kahin simlhah chai le, kahin pehdoh ding chuphat le, anao Joyce in pon ahin vepeh ding, a u in jong pon ahin vepeh ding ahin tin. Hin simlhah in kati. Khatvei nan vetsah uvinge. Kanaonu u Lhingjemhoi JJM, namil joulou nachen angkoi, Thamsa Pa Lalmin Haokip. Ngaina le napuldouna album nahin semna chunga, kipahpina le thohnatpina in hiche jemkoi kahin vapeh e, nabonchoi cheng le insung mi cheng chungmang Pathen in napui jing tahen. 14 November 2025. Jemkoi hin vapeh, na u Chongpi le insung mite. Chuchu hin teng ken pehdohna hin nei kati. Abana dingin jong guhchan nim uvin lang, amahon phat la jing lai uvin. Abana dingin khosunga meithai ho, Yingsan nu ho. Thil khat kakigot lai uvin, kakichai masang uvin thil khat kate. JJM hi amaho ajite pasal ni seh seh hiuvin, ama ajipa in ana dalha tan. Tuni nikho hi, agenthei, ahahsat, alungdon, alengvai ni le ahin ve ding, ahin lhamon ding, akingapna ding, alunggel seina ding, abanna ding, anu ahin, a u Janglal, u Janglal ahin, amani jong hi keihon thilpha hoi tahtah chu kabolpeh nom uvin hijongle, tuni hin abonchauvin kahop jou pouvin, pon khat saipikhup khat kahin choi uvin, a u Janglal kasilpeh nom in chuchu, a u, U Janglal aumlou ahi jongle, insung mite alahpeh thei khat in, hin lahpeh diuvin kahin teme. Jemang. Hiche a upa insunga, a upa akingapna, ama kahin bolpeh u ahi e. Hichan chu tante keiho phat kakipah uve. Mi beng u te, kipapi kasah uvin. Tuna banin meithai ho phat ape tauvin e. Kipa behseh chu dan. Genthei ni hamsetna chunga, i sopinu Vivian in a inneipu un, adalhahna chunga ginchat lou beh le, hitobang ajipa ngailutna jal a cassette ho abol a, meithai achan khompi ho jong phabep tah in bol uvin, keiho jong kapon uvin, ajeh chu meithai hi, meithai dinmun hi ahi na. Ahe in kihe, ahe, ahelou, ahelou hi. Meithai dinmun ahi, aha in. Hichun aman chapang cha hijongle, keiho kihen ta ama chapang cha hiche ho hi atho hi kangaito le, na kasah tho jin. Ahivangin la Pathen in agon chu mihem in kipel thei lou ahi a chu. Ama lung lung oi sel a Pathen in phatthei boh in tin, damsel in tin achate toh. Hoitah sel in Pathen vangboh chang mi tahen ti chu tuni lha a, meithai achan khompi ho jouse in, kapohnat nau le kalainatna jal uva chu, ngailut thilpeh, ajipa in mel a amu ding, memento khat hi kahin sempeh u ahi. Hichun meithai a um ho jouse lungset tah in hung dingdoh uvin lang. Hitia thuchang hi kon dau kai hung sim lou. Chulai in meithai ho hung dingdoh lou, lungset. Kasim sum in hung kigol lou uvin lang, hin simdoh tange. Milnim Lou Jopa, Pa le Lalminthang Haokip, 14 November 1988 to 1st March 2025. Chungmang Pathen vangbohna, ichanna, nasen angkoi le navanchoi cheng dalha, khulsin nachan jeng, mel in alom mo e. Tui banga donthah kit ding hile chun kanom uve. Jopan khulsin nachan ta jongle, laitan nachan khompi cheng in, hiche thilpeh hi kahin peuve. Aman chaga paloute le meithai ho din thu adih chan atanpeh jin. Sorry, thil khat kahin simdoh lal dih chule nin, nan kahin thadoh e. Deuteronomy le kilom in, Deuteronomy bung 10 chang 18 hi tua kahin sim chu. Dated Matalam Bullen, 14 November 2025, thilpeh nahin peh ho, langbei nachan khompi cheng kahiuve. Hiche hi kahin peh lou uva le keiho phat chu akichaina hi ding tai. Memento kasempeh nauva sum themkhat kadon khom u ahin na. Hiche kadon khom nauva memento val a chu sum themkhat aval in. Hiche hi aman achate toh achadonna nei diuva kahin peh. Insung mite thalhengin kipa thu kahin sei, nahung fel thei behseh uvin, Pathen in boh uvin lang, namasang uva kipah jing uvin, ti hi keiho taona hitante. Ute ute mipi hon. Tuin houlimna phat, Lalmin apute ahin, amaho kichai phat le, phat ong mimal a, tu chunga kin neite, kinneinu chunga houlimna nei nom le, thilpha bol nom nei ama le, abana hi phat kahin hon ding ahi, tuhin, Lalmin apute phat kahin pe. Kipa me, tulha. Hitabang phat pha, phat hoi lam lai pi Pathen thangvahna man lang. Conduct pa chun phat in pi ha pi asen kalung ahang man ding chan. Lai hung thi kit la kalung ahang be che kit in. Muthim kah a chu thimpi ro a kihei mang jal ding tam kati ahi. La, vangphat pi lai hung vah kit in. Kipa min tua um chan sisi vang hi. Tuni lha a, kin neite. Angailu mong mong, angailu dihsah sese chu um ahiuvin. Tuni lha a in, tunu Jeje min. Hitabanga a inneipu angailut dan, alungset dan ho. Akama asei meimei hilouva, anatoh a ahin phondoh ho hi kakipapi lheh jengin, kei chun masa a nasei ji vanga chu kaha tahsan behseh lou ahi. Aman jong ngaima anan san dan tin. Kei chun hitabang ho hi boldoh man in jong anam nadem kati ahi. Ahinla, ginchat lou pen Jeje hi apang keng keng in tuchan in hitabang ajipa la choina ho jong thugil tahtah ahin jih doh in kakipapi lheh jengin ama jong mabana jong pan hiche sanga hi phajo cheh a nahin lah jinga, Jeje jong Pathen songpuma phatecha a nachate ho hi nahin koukhah jing ding kadeisah in, mihem numei kiti mong mong hi ihung pen a pat a hi agenthei dinga hung kipeng ahin, anomsa khat le ni um jongle alhangpi a numei hinkho kiti hi genthei le dimset hinkho ahin. Hijeh chun nang jong tua navangset ni, mun dang khat a cheng leng kavangpha dem tia nakigel ding thei ahin. Hijongle ipu ipa te in numei vangse chu abana vangse peh ati ho khun um nom jeh in, hijeh chun nangin jong lungha lou hel in pangdet jingin lang Pathen in gou napeh chate ho hi apa um hih jongle Pathen thu hen lang tahsa lam hijongle phatecha nahin koukhah jinga, nu apa um hih jongle nang jal a nachate ho hin nu le pa lhangai lou hen ipi ham, chaga hinkho mang lou hel a lungmong sel a na angsunga ahung khan diu hi kadeisah in. Tuni lha phat na hin napute hin imacha bolpi jou jong kanei pouve. Tulai natoh khol lai hi toh, keiho jong khojin tah a na katoh u le, ahung jou jong kium talou. Alal toh i toh, akisaimo toh, kei beh kalendoh lou le theilou ahitai ta. Kei kahung lendoh hin nang jong tuni lha hi kapute jouse ahung nai ta nagel ding ahin. Hitabanga najipa nangailutna, nakhohsahna ho hi naputen jong kakipapi uvin, Jeje jong, mabana jong hiche sanga hoijo le phajo in pan hin la jingin lang nachenna insunga lungmong tah le lhamong tah in hung cheng jingin lang, nachate ho tuni lha a nala sem a, pheilen banlen hin son nange nati banga chu nageldoh jing ding, nakitepna ho hi nasuhmil lou ding. Pan phatah tah nahin lah jing ding ahi ti chu achaina kasei nom hin tin, tuni lha phat hin napi Beben toh kahung kihou hun in ahile, ponve Haokip chanu, ponve sanpileh khat vepeh te kahung kiti hon in, ponve khat hi kahin vepeh ding ahi e. Jeje hung dingdoh le, chi kahin vepeh doh le kei phat chaina hi ding te. Chujou a dingin phat ong kahin hon ding ahin, mimal a kei koma amin pelou a phat la nom um a le tua hi phat nahin la thei u. Chuphat sunga hi Pa Seiminthang Chongloi nang jong phat nahin kila thei e, tuin phat ong kahin hon e. Khut na beng jiu te. Hello, bye bye, bye bye, bye. Don thilpeh la, neocha hung peh nom in na. Kipah le jing tabang aman. Tabang an bol lou jong kipah le jing. Jong ka jim lou hin thilpeh na se aman tabang. Thil tamtah an bol lou jong kipah le jing na. Kani bel te, phat la nom adang, hung kitol thei nalai e, mimal a la nom chan phat hon na he tui phat. Ana beu te, kipapina kasam in, tang khut beng jiu te. Kanei le thilpeh jong hin bol hin katin, kan bol lou ding hin. Ahile mipi chunga pana, jeh ama dinga pate khat hin dol a chu, koiham se ho hin Thangminlun pa ho jong chu hung ding mai thei nau in tin. Ahilou a hung la, hung ding lou jong chu kahe dih pon, jo khat khat cha. Apate lang ho khat cha kidin da han hile, anal thei poi tia chu kei molpin ta chu apatna dia kahung din nei bou na he. Ache ni jong kahi pon. Kachanu uvin hitabang. Apau Pu Dou banna ding ti ding ham. Kei hin aban ding jong kadei pon. Iji khat chu min lou be ding ahi bou in he, thingpana sei da chu. Kamil poi ta chu ka jing kitin tin jong ahi pon na. Amil lou di dan khat ni um in na. Imil a ho le mil ji di dan khat ni um in. Kaji um talou hi, midang ho lungset dan kahet ding, kei chunga hung lhung vang midang chunga lhun ding hi kadei poi tia hi na. Gel ni ding a jo a hi, ajipa ahei mil lou ngai hin na. Aji dinga chu katilkhou hi na ban ta le hitabang program a, chapang ho hin, ban ta nu le pa te khosung mite ho. Ijat nahung pan u hi, kakipah le jing in, insung bia pan lou lam pa kipa thu jong chu sei nan, tel ma sei diu siang chu kan kipan sei chai, ai lam a bui mei thei hin. Jong le, ye hin, he hoi bia ma hin, aban ta le, pi lam khun yeng hin, pa lam sei hin. Mi li ham khat hi hung cheng u hin. Masanga hi kilungtoh tah a, ahung chen bong uva, malama hi thilpha ahin boldoh thei na diu hin. Houbung mite hon Pathen lamin, taona ham na manpi utin. Amasanga hi mi toh kinahna hi kitutum mo ding thil abol kha ahi. Ahung hi ta hon mi ho hin ngaidamna thei le ama ding joh hi aphalam a hi kai thei na ding joh hin lungthim in gelpi ute ti chu, pate khat hin dol a chu mipi masanga kahung tao u ahi. Kei sei nom chan chun tin sei khel lou ma le ngaidam ute Pakai min in. Tuhin nu lam le jing pa ni piu ve. O he thina umlou le chun kasen ngai to. Kikhen ponge, meithai ponge. Sumdei lungdei kikhenna gam ahi bouve. Pathen gunsa sangthim hite. Ipi bang a inei hita, na vailhun dan kithoh jou poi. Thina eikhen lhon jongle o, sungvan gam a sumai kim ding, kaltot pumin, vachoi cheng o, theiling pan din, hin sunange. Lungmong lhamong, hin chon mai to. Vachoi chengin, Papa tia nakou jite. Kangai ngam poi tongdon ding bei. Haola peh a tongdon vai mo kahi ta. Nakhulsin dan kape ngam poi. Ipi bang a nei ta, na vailhun dan kathoh jou poi. chu la chu avelin ngeitah in eisadoh peh uvin, ama chunga kipa thu avelin sei uve. Tua hi aban in icha diu ahin, abana hi kipa thuseina bepa phat hin din, abana hi kum khat na hung ding ahitai jeh a chu, chabol ho jong gonsan mansan um uvin lang, phat cheina taona hung kimanchai phat le hall sunga hi don diuvin gong uvin lang, hall sunga nahin hop diu, hall sunga hi don diu ahitai, ti chu kahin hetsah in tin tuhin kipa thuseina Pu Seithang bepa phat kahin pe e. Kipa umin, hitabang phat pha eichan u Pa Pathen thangvahna kape e. Tuni program hi kangaito in, bol jong abol ding agotna pansa in, ina eihung hetsah in, heo, hitin program gon ding kangaito e ti chu ahung sei in. VA a jong sei in katin, Deacon Board a jong sei in katin. Khosung kah mei mei kah in, hiche cassette releasing kibol hen ati. Kangaito ahile, alunggel pi ding kasam a, ama jeng in program jong houbung in neisim tina chung uva, insung mi thakhel in avel in, ichung uva kipa thu kahin sei e. Tuni lha hin ngaito le hen, a upa Janglal ahin, a unu Hoinu ahin, itia mi amu louva, ipi ti ham ti jong agel um diu ahi. I society ho hoi in, alheng lheng a sei dingin, aman jong janthip vaigei nunga thei le vale kabol nom tapoi, in langa, naonu toh ahithei thei nan program chai thei ding lampi hin gom in ti chu invite na ahin, tuni hin cassette releasing mei mei ahipon, JJM in angaitona chu a birthday kimang toh thakhat na, ama birthday ni 14 November 1988, hiche nikho apenna nikho ama chu hiche cassette release bol ding ti lunggel ahin suhto ahi. Tuni hin a cassette release toh, chule ama a birthday 37 a birthday ahina iman u ahin. Kangaito ahile chapang cha hin kakum keh het jong damjou louvin kahen, apamai het jengin, ipi jongle mi jousen, khosung mi jousen i-it u ahin, ama toh tahsa kimelmu a laitol lenkhomna chu umtalou ding ahin, tuni iman u hi ama toh iman khomnau achaina lam jong hi meithei ahi ti kangaito le lunghel um bon kasa in, sei ding tila tamtah sei ding kalunggel aume. Langkhat a phat jong vaigei hipon, tua hi pung 8 val bep ahi. Program kisem jong hi mipi kihoppi lou ahi chun ache ding dan hi ihet thei lou mei thei u ahi. Hiche a chu kei chun kikhen phat le chadon ding neh thei toh chan thu ding ti khat chu kimasei le kati le program a chu kijih ahi nai, ahinla mi jouse hin hung go thei a kitung hitam tia kalah diu ahi ti jong chu kangaito, kakiphalam le jengin. Hiche ding in, tuchate ho in cha le neh thei beh kihou pong ding kate tia ahung kipeh doh jal uva, tuni lha tabang tohgon kikhen le cha le neh thei ime diu ti chu, tute ho a kona hung kondoh ahin, amaho chunga avelin kipa thu kasei kit in ahi. Tuni lha a um ta hih jongle, Lunneo ahin, Honglin ahin, chule i vangphat dan u, i khu a artist Lamneilhing ahin, a lasah ho ka ngaito ahile, akikhom a la pha jouse dinga hi pengthahna khamset la chang a, ateh lou na ti hi ka mu in, amaho chung cheh a jong kipa thu kasei in ahi. Kipa thu sei ding tin lang lang tamtah ka dalhah jong um ding ahi. Mic operator ho ahin, mei langa mopo ho, ahilouleh in langa, ipi vanga program neocha khat kigon phat le, ipi ham achet le, ahile holoi, ipi ham chasen cha hijongle bolpi, neh le chah bolpi themthem. Kipa thu sei ding tamtah aumin. Hichun mimal ahilouleh achang changin isei jou thei pon tin. Iboncha chunga hichea hung pang ho jouse tu atop chana ngaina natah pang te ho jouse naboncha chunga bepa hina, kakipa insung mi thakhel in, kakipana vetsahna in, nangho jouse chibai nan kakhut katung in ahi. Kangaito in, Yeyem hi lungpi kasa in, mi kin khat chapang cha aji toh kikhen hi puna he jongle, Pathen mang le mihem anga het thei dinga, mu thei dinga, kitepna hin bol a, nachate ho phei din ban din hin sunang kate tia, kitepna neina pa hi, mi tamtah nabol ngam lou dinga bol ahi ti kangaito a, thupi kasa in, adeh in, Yeyem chunga kipa thu kasei kit in ahi. Pathen in phattheiboh intin, hichun sei ding tamtah, kipa thu sei ding jong insung upa pa chun, insung thu sei phat le, kipa thu kasei nom ahin, adeh in, nabenu le nabepa hung jao thei lou hi, ajeh themcha khat beh inpi nahetsah lou ahile, nom lou ding ahin, hichun tulai society hoitah lou in, jan thip jan nunga, lele ho jong, avale diu mo asah tah jeh a chu hung vahdoh lou ahi ti chu, khankhat in seidoh in ti a chu, amani, a u teni hung lhah thei louna pa chu, khankhat clear kahin bol ahin, sei ding tamtah aum ding ahin, Yeyem in, insung, ipi ham, kipa thilpeh ti ding ham, khat tamtah bol lou hih jongin, khat le ni kabol nom e ti jeh chun, ama toh. Hiche thilpeh chu bol lou le pan chu. Masapen dingin tuni lha a kimthim pua hi kan pro pastor pa hi hung ding phan tin. Abana dingin, Nu Lamneilhing, Lolhing dingin, phan tin. Kabolpeh thei khamkham kahin bolpeh nahin, nang jong kipah tah in, nang sempeh in. Khut beng vo, khut beng vo. Khut ha pen pe piu te, kipa ve, kipa ve. Abana dinga, camera mena ei panpi u, Pa Lin. di ma sim dia ama hung ding phat. Hung ta, hung ta. Aban le ajou a neo khat kasei hai, neo khat aum. Chu hin ban jep ing katin. Tuchung kin kahin gonna, eihin kithopi, eihin kilhonpi jing, Kou Seithang le Kou Hatngai, amani bete ni, amani chunga jong kipa thu kahin phong in, chutah le tuni lha a, anu langa banner eihin bolpi, Pastor te family, amaho chunga jong kipa thu kahin phong in, phat kichai phat le khanglai te ho jong lungset le kotona nei tah in, tuni decoration kibolna ho hi neihin lhih thengpi diuvin nakom uva kahung taovin ahi, kasei nom hichan chu hitante. Ajeh kipa thu sei kiti hi, sei hi la bei a bei ahi, koi kipa thu sei na la a, akimkhat chun nopmo in asah loi um ji ahi a chu. Iboncha chung uva, itoh phatna jouseu, ahilouleh pan ilahna jouseu, Pathen in ahe in, Pathen in iboncha chung uva, tuna, hiche chungchang a panla ho jouse Pathen in phattheiboh tahen, kakipah e. Lalmin thu kisei le, Lalmin hi, isei soh kei, he soh kei, mi phatah ahi, kasei jouse, no ti nom khalou ahi. Ama hi, le punu chunga hung hi ama pan nasatah in ala ahi. Athi nung hijongle, amlou nung hijongle, Lalmin chunga kipa thu kahin sei kit e. Aji le achate Pathen phattheiboh in tin, tun lha a mol tah a, conductor kahung hina, kasei khel, kasei val, kabol khel um le kingaidam ute. Tua hi, phat khum khan le chadon le taona, phat ahitan, hiche masang chun, jinga taona hi pung 8 a kipan ding ahi jeh a chu, khanglai te hin pung 6 makhai vel le hin para chu noi na tun doh uva, aban tah le, usher jong Pathen in kingen sei uva, chat, chat, chat tai cha diu ahi jing le hon na. Mi kho tampi hung ding hin, ipi sei mo tu le le lou diu, touna ding ho jong, i kopi chat chat diu. Fel tah in program hi chelahpi diuvin, khanglai te, tin khanglai te, chairman pu a pasan, anoi lang sin a bon uvin tina kahin nei e. Hichan chu hin tin, tuin, tun la phat jouse khum khan le chadon na taona mang dingin, KBC Treasurer Pu Hemsei kahin kou e. Kasei nom tamin. Aya hi, taona kan mang ding tam ti hi kalunga hung um tai. Ipi le chang khat sung kit ham ti le. Kapu Lhangsei le Lala dinga hi atu kahi in, hichun tubul in jong kapang in. Lalmin le Seilin a dinga vang apupa kahi kit tai. Hiche chu teni chu kigop mai le kei chu sei ding hoa ahu kahi. Hijongle, chuche chu hia le chun hitabang bang hi, aseidoh ding le kilom nai ti chu nei hetpi talou chun kipa inte. Chuchu kasei nom in tin, taona kahin man ding ahi in. Naneh u jongle, nadon u jongle, Pathen min loupina ding jengin bol un ti dingin. Ibol jouse hi Pathen min loupina dingin, iboncha chunga aneipa thil jouse vaihompa Pathen in ichung cheh uva jona ichan tauhen. Taona in mang kate. Lei le van sema keiho jouse jong eisem uva kikhel ding neilou ka Pathen. Tujan in nalungsetna noiya nachate hon leiset hinkho kaman nauva, kagenthei nau, kalengvai nauva, kalungthim uva kilang ho, pha ding ham tia kahin bol nauva tunin, kachanu, kanaonu, Jejemin, angaitah in neipu, banna la hin bol hi, kicheh tah in ama dingin banna la hihen lang, hiche abanna konin, thilphung mangtah kikhanlet bangin, ahinkho hi hung kikhanlet hen lang. Akitepna bangin, achate pheilen banlen hin su dingin, nangman vang le ham hin chan in lang, tahsa damna nangman lhagao damna hin pe dingin nakoma katao ahi. Hiti ho jouse toh kilhonin, angaina hung kalson le kin le donga kimangcha jouse Pakai, Nangin amaho jong apanlahna ho chunga athon hisah lou dingin jong nakoma kataovin ahi. Vo Pakai Pathen, chomcha kakikhopna sung uva Pakai, kabol katoh ho jouse u hi, mem khat kingailutna pung henlang, mem khat kideisah tona gasu henlang, leiset chunga Pakai Pathen, mem khat alungna sodoh thei dingin, nangma vang neichan ding jong kataovin ahi. Kadon ding chatui u nangin phattheiboh inlang, neh thei ho jong sutheng inlang phattheiboh in, adon jouse a dingin, tahsa lhagao a kingailutna neisopeh tauvin. Ahin tohdoh tute jong nangin phattheiboh inlang, pute angsunga maipha jing ding, thilpha boldoh jing dingin, alahdoh dau ong online nangin ditpeh inlang phattheiboh dingin kataovin ahi. Pu le tute kingailutna supung inlang, nalungsetnan phat ho jouse hi neichaisah tauvin tia kadon ding kaneh ho le kaphat ho khumkhana, nakhut thenga ijakai hin lhanin, chonset le thina kadin laitah uva thisan theng hettohna jeh Jesu mina nakoma katao ahi. Amen.